días nosotros vamos a presentar el plato de toda la niñez con Papa Natur. Mi nombre es Verónica Zavala. ¿Quién me sabe? Carlos. Ya. ¿Les ven? ¿Carlos? Y 3. Para hacer el sonido es de 5 lados. Forma. 5 lados, siempre contando. 1, 2, 3, 4, 5. Por ahora sale así, pero lo que se hace es arreglarla, dándole la forma. Más o menos se va dando de forma, poco a poco. Más o menos se va haciendo la forma, poco a poco. Pero Esto es difícil. Esto hay que coordinar. Hay mucho los chicos. Tiene que ser fácil. Y se le corta las puntitas y se me va a quedar así. Todo mismo lado. Se ve así. Luego hacemos un corte. Espérate, ya ahora sí otra vez. Vamos a hacer el filete y tenemos que sacarle la piel al pescado. ¿Ya? Ya, habla, ver. Ya. Entonces queda el filete, esta es la piel que le hemos sacado. Y queda aquí el espinazo y le hemos sacado su piel. Vamos a empezar a filetear el pescado. Empezamos el corte desde el ano hasta la cabeza. Y le sacamos los intestinos. Una vez sazonado el pescado con sal, pimienta y con harinita, vamos a proceder a meterlo a la sartén con aceite vegetal para freír. Voy a proceder a hacer la salsa menear, para lo cual necesitamos el perejil, jugo de limón y mantequilla. Pico. Para hacer la salsa menear necesitamos derretir mantequilla, Todo lo mantequilla.
Luego le echamos el vino blanco. Limón. Limón. El limón. Pero sí. Todo hecho. Y el perejil. Y terminó.